Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Шеко яц, бусалба нах цхьаъ хила безаш бу, царна бекъабалар и мегар дац, иза хьарам ду. Сийлахь волу АллахӀ Дала ма-аллара: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Шу тасалойла шен муьршах, декъа ма лойла шу. АллахӀан муьрш иза тафсирехьа цхьаболчара ла илахӀа иллаллахӀ ду аьлла, вукхара тавхьид ду аьлла, вукхара Къуръан, вукхара суннат. Иза шадерриге нийса ду. АллахӀан муьрш иза АллахӀера хьа мел деана долу хӀума ду: ислам дин, Къуръан, суннат, ла илахӀа иллаллахӀ. И цхьаъ, царах цхьаъ дацахь, важа кхочуш хуьлуш доцуш. Аьлчи, амма вай вовшахкхета дезаш долу хӀума, вай цхьаъ хила дезаш долу хӀума, иза бен башха йоцуш долу хӀума хила йиш йолуш дац. ХӀара мегаш ду вайна, иза мегаш ду вайна, муьлххачу хӀуманна тӀехь вай вовшахкхетчхьана бохург и нийса дац. Вай вовшахкхета дезаш дерг иза тавхьид ду, АллахӀ цхьаъ вар тӀехь, нийса кхетам бу Ӏакъидат тӀехь. Ткъа вай и шадерриге тӀедоьхна хила дезаш ду Къуръанна а, суннатна а, иджмаӀна а. И кхо хӀума вай бух болуша, иштта дӀадаха дезаш ду вай. Дуьххьара вай хьовса деза Къуръан чу, шозлагӀа суннате, кхолагӀа иджмаӀе, Ӏеламнехан сацаме. Эцу кхаа хӀуманна тӀера хьадогӀуш хила дезаш ду вай мел лелош долу хӀума. Вай хӀара до, хӀунда аьлча Къуръан чохь и долу дела. Вай хӀара до, хӀунда аьлча суннатехь иштта долу дела. Вай хӀара до, иджмаӀехь, Ӏеламнехан сацамехь иштта долу дела. Я ца до, хӀунда аьлча Къуръан чохь доцун дела, суннатехь доцун дела, я иджмаӀан доцун дела, я цунна дуьхьал долун дела. Иштта аьлча лаамаш ша берриге Ӏадда а битина, Къуръану, суннату, иджмаӀу бохург дан дезаш ду. Дала иштта кхечанхьа ма-аллара: «وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين». Шу муьтӀахь хуьлийла дуьххьара АллахӀана, юханехьа Цуьнан пайхамарна, иштта декъа а ма лойла шу, тӀаккха нагахь санна шу декъалахь, къийсалахь, «فتفشلوا وتذهب ريحكم». Шу тӀаккха дӀаса декъалур, шу къийсалахь, шу декъалур ду шуна, тӀаккха шу толам дӀагӀур бу шуна боху. Иза бусалба нахе бохуш ду Дала. Амма бусалба нах дуьххьара Дала Къуръан чохь ма-аллара, сурат Али Ӏимран: «واعتصموا بحبل الله», боху Дала. Шу тасалойла шен муьршах. Аьлчи, бен башхо йоцучу цхьана хӀуманна тӀехьа вовшах кхета йиш йолуш дац вай. ХӀара коьртаниг а вай цхьаъ хилчхьана бохуш. Коьртаниг а вай тасадала дезаш дерг а АллахӀан муьрш бу аьлчи тавхьид, Къуръан, суннат, эцунна гонахьа гулдала дезаш ду вай. Хьо хьаьжча, нагахь Асхьабул Кахфи бари, цу тафсири чу хьажа, хьайн лаахь. Асхьабул Кахфихьа и бераша ийман диллина хила болу, «إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى» боху Дала. И тоба яри ийман диллина йолу. И тоба АллахӀ цхьаъ варан тӀехь хилла уьш вовшах кхетта. Цундела АллахӀ Дала сийхьала еана церан. Цундела ТӀабарис шен тафсирехь Дала ма-дарра, уьш ша Ӏийса, Ӏалайхиссалам, виъначул тӀаьхьа хьала а гӀиттина, дийна бу уьш, сама а бевлла, цуьнца хьаьжцӀа гӀур болуш бу уьш. ХӀунда дуьйна аьлча, уьш гулбалара АллахӀ цхьаъ валар тӀехь дара. Уьш гулбалара вовшах кхетар тавхьид дара. Цундела бен башхо йоцуш муьлхха цхьана хӀуманна тӀехь вовшах кхетчхьана вай мега бохург и нийса дац. Вай вовшах кхетта хила дезаш ду, вай цхьаъ хила дезаш ду, амма Къуръан, суннат, иджмаӀ и бух болуш. Валлаху аӀлам. АллахӀ Дала цхьаъ дойла вай, декъар дӀа а даьккхина.